Бүгін ябай гына бер көн. Ул елдагы 365 көндән бер нәмәһе менән дә айрылмай. Һәр вакыттагыса якшәмбе. Уның да елдагы 52 якшәмбенән бер айырмаһы ла юк. Һеҙҙең алдығыҙҙа ҡәҙимге телевизор. Ҡайһы берәүҙәрҙеке ул бәләкәй, кемдекелер ҙур. Ләкин без быға риза түгел. Ябай көн байрам төҫө алды. Ғәҙәттәге якшәмбе шатлыҡҡа тулды. Ҡәҙимге телевизор сағыуыраҡ күрһәтә башланы. Кәйеф тә күтәрелеп китте. Был барыһы ла яҡшы кәйеф бүләк итеүсе Байтус тапшырыуы башланғанға, дуҫтар. Ул БСТ каналында 2 минут бара инде. Мин Айнур, ә мин Илис. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Без бүгін бала саҡты иҫкә төшөрөп алырға булдыҡ. Бәләкәй саҡта эшләйһе килмәгән нәмәләрҙе. Без бына ошолай ғына булған саҡта. Эй, кире урыныма ҡайтар әле. Ғәфү ит инде. Беҙҙең бала саҡ хәтирәләре һеҙҙеке менән тура киләлер тип ышанабыҙ. Бына мин, мәҫәлән, кейемдәрҙе шкафҡа рәтләп, матур итеп һалырға яратмай торғайным. Эйе, ә минең йәшелсә ашын яным һөймәй ине. Уны нисек ашамаҡ кәрәк? Унда бит һуған менән кәбеҫтән айырып булмай. Нисек айырға белмәйһеңме? Юҡ. Беләң, мин тағы нәмәкәй эшләргә яратмай торғайным. Беләм. Белһәң дә тыңла. Ярай. Бына һин яңы эрзинка итек кейеп балалар баҡсаһына бараһың, әйме? Ә юлда берәй генә булһа ла ҙур күләүек осрамай. Ә һинең шулай булғаны бармы? Әсәйең һиңә киндер сюрприз һатып ала. Ә уның эсенән сыҡҡан тәтәй һиндә бар. Эйе. Минеңсә, был аяныслы хәлдә беҙҙең барыбыҙҙың да ҡалғаныбыҙ бар. Марат, китекме, юҡмы? Әҙерһеңме? Эйе. Аяғына ҡара. Аяғына кергә онотҡанһың бит. Онотҡанмы бит? Эх, баш! Эйе, хәҙер киләбеҙ. Марат, мин әҙермен. Таяҡтарың ҡайҙа? Баш! Онотҡанмын бит! Марат, китәһең әйе? Мин килдем. Таяҡтарың да шуаһынмы ни? 5 секундта киләм. Кил. Дуслар, бармайһыңмы ни? Мин ирәҙештән тип эшеп бөттөм. Онотҡанмын бит! Мин яҡтырайым. Миңә китеп алсамға кәрәк. Икенсе синыфтағы яңы ел кисәһен мин әле лә яҡшы хәтерләйем. Бына барыһы ла йә мушкетер, йә рыцарь кейеменә кейенгән, ә һин бөрөҙөң былтырғы ҡуян кейемендә. Ә бына ауылға ҡайтҡас, берәй оло ҡуңыҙҙы тотоп алаһың да, шырпы ҡабына йәшереп ҡуяһың. Ә аҙаҡ бөтә алдында күрһәтеп, маҡтанып йөрөйһөң. Ә ҡолаҡҡа ҡуйып тыңдап ҡараһаң, уның ҡыштырлағаны ишетелә. Ә иртән асып ҡараһаң, ул аяҡтарын өҫкә күтәреп ята. Ҡыҙғаныс, бик ҡыҙғаныс хәл. Ә тырнаҡ аҫтына сүп кергәнен иҫтәйеңме? Ауыртыуын ауыртмай үҙе. Ләкин әсәйең нисек кенә булһа тартып алырға тырыша. Эйе. Бына тағы. Мин театрға йөрөргә яратмай инем. Нишләп? Сөнки әсәйем оҙон тырнаҡтар менән театрға киретмәйҙәр тип, һәр ваҡыт уларҙы ҡырҡа ине. Ә мин ҡунаҡтар килгән яратмай торғайным. Әсәйем уларға һәр ваҡыт фотоһүрәттәр күрһәтә торғайны. Беләм. Ата-әсәйҙәр үҙҙәренең матур бөхтә кейемдә булған фотоларын күрһәтәләр. Ә беҙҙең бәләкәй һәм кейенә белмәгән ваҡытты. Ояты ни тора? Бала саҡты иҫкә төшөрөүҙе туҡтатып торайыҡ. Сиратта Байтус Ньюс! Хәйерле көн. Эфирда Байтус Ньюс. Бөгөн һеҙҙең менән мин Гөлсөм Бикбулатова. Мөһим яңылыҡтарға күсәйек.
13 һанлы мәктәптә музыка дәресләрен туктаткандар. Бак тиһәң, укучылар һыбызгыла уйнай башлау менән барлык укытучылар колоннага тезелеп, саф менән йылгыга табан китәләр икән. Әлеге мәлдә мәктәптә махсус комиссия эшләй. Яңырак кына Әбиәлил районында сәйер милиционер барлыкка килгән. Буйы 50 генә сантиметр булганга күрә, уга кыска баягай дип исем биргәндәр. Гадәттә балагай урамда узып китеп баручыларның киемдәреннән тарткылап, документтарын күрһәтүен һорай. Документтары юк икән, үҙен милиция бүлегенә илтеп куюдарын талап итә. Кызык. Безнең махсус корреспондент Сәләм Хушбуллов үҙ гөрүҙарын эҙләүен дауам итә. Һәр ваҡытта булмаһа ла, йысыраҡ Сәләм уларҙы табып тора. Һүҙҙе уға бирәйек. 21 буатта һәр бер һәләтле уҡыусы төрлө, хатта халыҡ-ара олимпиадаларда ҡатнаша ала. Үткән йылда олимпиадала еңгән өсөн 205-нсе мәктәп уҡыусылары бер йыл буйы Парижда уҡыу мөмкинселеге менән бүләкләнгән инеләр. Һәм улар бер йыл буйы белем алып, беҙҙең яға ҡайттылар. Әйҙәгеҙ улар менән һөйләшәйек. Сәләм, малайҙар. Нисек Парижда? Париж инде. Үҙегеҙ аңлайһығыҙ? Француз мәктәбендә уҡыу ауыр булдымы? Юҡ, ауыр булманы. Үҙегеҙ аңлайһығыҙ инде, нимә ауыр булһын? Беҙ тик 2-гә генә өлгәштек. Нисек һуң 2-гә? Аңлайһығыҙмы? Беҙ 2 йылға ҡалырға әйткәйнек. Ләкин ҡалдырманылар шул. Байтус, ньюс өсөн Сәләм Хушбуллов. Беҙ дауам итәбеҙ. 46-нсы мәктәпте алтын медалға тамамларға тейешле Вәғиз Йоморбашев алтын медалдан мәхрүм ителгән. Бак тиһәң, имтихан комиссияһы анализдарҙан һуң уның ҡан составында математика китабын тапҡан. Туймазы ҡалаһында таныш булмаған ерҙә дөрөҫ йүнәлеш алыу секцияһы асылған. Уны табыуы бик еңел. Ленин урамының 136 азимуты буйынса Өсмөйөш майданынан Кәкре ағасҡа тиклем барырға. Ошо нөктәнән көньяҡ-көнбайышҡа 4576 аҙым атларға. Шунан йылғаны күпер тәңгәленән йөҙөп сығып, унда берәй кеше осраһа, һорашып белергә. Табалһағыҙ, рәхим итегеҙ. Уҙған аҙнала Учалы ҡалаһында ғәҙәттән тыш хәл булған. 6-нсы синиф уҡыусыһы Тәлғәт Учалыбаев уҡытыусыларҙан уға математиканан 5-ле ҡуйыуҙарын талап иткән. Талап үтәлмәгән хәлдә ул ҡулындағы манту прививкаһын еүешләйем тип уҡытыусыларҙың ҡотон алған. Бына бит уҡыусылар китте. Ә хәҙер Байрам Байрамовтың файҙалы кәңәштәре ваҡыты килеп етте. Рәхим ит, Байрам. Сәләм, ҡәләмне ҡағыҙ алдығыҙмы? Мин башлайым. Әгәр ҙә һеҙ шылтыратыу көтәһеҙ икән, ау юҡта юҡ, бындай кәңәш. Телефонды иң төптәге кеҫәгеҙгә һалығыҙ. Быны эшләгәс, яҡшылап ҡына итеп ҡулдарығыҙға һауынлағыҙ. Шылтыратыу шул сиҡлыҡтан яңғырар. Кисә Өфө ҡала дауаханаһына 2-нсе һанлы троллейбус депоһының кондукторы Мәрйәм Шатьяшарова килтерелгән. Уға табиптар бәхет билеттары менән ҡаты ағыуланыу тигән диагноз ҡуйған. Ошоноң менән Байтус Ньюсҡа әҙерләнгән яңылыҡтар тамам. Һеҙҙең менән Гөлсөм Бикбулатова булды. Һау булығыҙ. Хуш Байтус һау булы, сәләмдәр көт, таң елдәрлә иҫкәнедә. Беҙ яраларыбыҙ һиҙелә һағынып, өҙөлөп таңдар атҡанына. Тип әйтеп ҡуям мин. Исегеҙгә төшөрәбеҙ. Һеҙ Байтус тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Балалар күҙлегенән ҡарағанда, бәләкәй саҡтың иң күңелһеҙ мәлдәрен иҫкә төшөрөүҙе дауам итәбеҙ. Бына минең апайым вәт хәйләкәр ине. Аҙаҡҡы булып, ашаған кеше йыуһын өсөн, табала һәр ваҡыт бер ҡалаҡ былауҙы ҡалдыра торғайны. Миндә лә шулай була торғайны. Ағайым менән. Тағы бына был. Атайың һинән көндәлегеңде ҡултамға ҡуйырға һорай.
Ә һин ул булып ҡултамға ҡуйғаһың инде. Эйе. Иң күңелһеҙ хәтирәне иҫкә төшөрҙөм. Ҡайҙа һөйләп ишетәләр беҙгә лә? Урамдан ҡайтып керәһең. Кәйеф күтәренке. Эйе. Яҡшы ғына итеп бысранып та алғанһың. Ә шул ваҡыт әсәйең һиңә: «Улым, бар әле итектәреңде йыуып кил әле. Атайыңдыҡын, минекен һәм һеңлеңдекен дә онотма», тип әйтә. Ҡотос-ҡос хәл. Һаумыһығыҙ, ултырығыҙ. Балалар, Рәжәп Рәхмәтович бөгөн ауырып киткән. Шуға күрә хәрби әҙерлек дәресен мин алып барам. Шым! Уңға! Смирно! Дәресте башлайбыз. Хәҙер ҡарайбыҙ инде. Рәжәп Рәхмәтович һеҙҙе нимәләргә өйрәтте икән? Тыңлағыҙ иғтибарлы итеп. Химик атака! Һауа тревогаһы иғлан ителде. Сирена яңғырай. Нимә эшләргә тейешһегеҙ? Асылбаев, нимәгә бер нимәлә булмаған сымаҡ ултыраһың? Атака бара бит, ҡасырға кәрәк. Асия Камиловна, һеҙ белмәйһегеҙме? Һәр бер һуғыштың үҙ геройы була. Балалар баҡсаһында йә башланғыс сыйныфта булған хәлдәрҙе иҫкә төшөрөп алыу һәр ваҡыт ҡыҙыҡ һәм күңелле. Бала саҡта йәнгә тейгән нәмәләрҙе хәҙер инде йылмайып иҫкә алырға ғына ҡалды. Ә бына бөгөн кәйефте ҡырған ваҡ-төйәк 10 йылдан беҙгә шулай уҡ ҡыҙыҡ булып күренәсәк. Эйе шул. Ә бына миңә ҡыҙҙар ҡарамай. Ә минең танауым осона һытҡы сыҡҡан. Йышыраҡ йылмайығыҙ. Тормошҡа күңеллерәк ҡарағыҙ. Иҫтә тотоғоҙ. Иң ҙур йүләрлектәр етди ҡиәфәт менән эшләнә. Бер аҙнанан осрашҡанға тиклем. Хушығыҙ! Альпинистка ни кәрәк, артылырға үр кәрәк, игенсегә ни кәрәк, ашлы ҡуңыр ер кәрәк. Әсәйҙәргә ни кәрәк, белемле улдар кәрәк, атайҙарға ни кәрәк, тауҙай баһадир кәрәк.